Wayagi d Trans World Radio, Monte Carlo, i kun-iheddren s teqbaylit. Ḥessiset tura i rebɛa n ssaɛa imeslayen n lxir s tmeslayt-nwen. Inna-d Ṛebbi, igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara. Ussan-agi nettxemmim ɣef lǧetta-agi-nneɣ, amek d Ṛebbi i aɣ-ixelqen. Mkul lmefṣel yesɛa ccɣel-is. D aqerruy i yettḍebbiren ɣef lemfaṣel akk. Tudert n lǧetta atta deg idammen. Deg wul i tteffɣen leɛwanṣer n tudert. D tidet, lxaliqat n Ṛebbi d lɛaǧeb, ulac ayen i tt-yifen. Tiṭ, aqemmuc d umeẓẓuɣ llan akk deg uqerruy n bunadem. D lemfaṣel imecṭuḥen, meɛna aṭas i nettkel fell-asen. Win iderɣlen, lǧetta-s merra tettili di ṭṭlam. Win iɛuẓẓgen, ittili deg ddunit i yiman-is. Weḥd-s i yella, imi ur isell ara i watmaten-is. Win igugmen diɣen, acḥal i yewɛer fell-as ad iddu deg ddunit, ad iẓewwer, imi ur izmir ara ad yini ayen illan deg wul-is. Lemfaṣel merra tteklen ɣef uqerruy. Tteklen diɣen wa ɣef wa, dɣa yettḍebbir fell-asen uqerruy. Akka i yebɣa Ṛebbi ad yili lḥal s warraw-is. Ṛebbi issers Sidna Ɛisa d ameqqran, d aqerruy. Issers akk leḥwayeǧ seddaw iḍarren-is iwakken ad yili am uqerruy iḥekmen ɣef lemfaṣel n lǧetta. Ma nella deg-s, ma nettkel fell-as, ad tili lemɛacra gar-aneɣ s watmaten. Imi d netta ara ɣ-d-yefken lmaḥiba deg wulawen-nneɣ, wa ɣef wa. Ḥessiset ɣef wayen yettwaketben deg wawal n Ṛebbi ɣef annect-agi. Ma yeqqar umeẓẓuɣ, alaxaṭer nekk mačči d tiṭ, ur ttiliɣ ara deg lǧetta, ɛni ur yettili wara deg lǧetta ɣef annect-agi? Ma lǧetta irkul d tiṭ, anida ara tili tmesliwt? Ma d timesliwt akk, anida ara tili usriḥi? Tura Ṛebbi yessers leǧrwaḥ n lǧetta mkul yiwen akken i s-ihwa. Ma llan akk d yiwen n leǧrwaḥ, anida ara tili lǧetta? Tura ihi llan aṭas n leǧrwaḥ, lameɛna yiwet lǧetta. Tiṭ ur tezmir ara ad tini i ufus ur k-ḥwaǧeɣ ara, la aqerruy ad yini i iḍarren ur ken-ḥwaǧeɣ ara. Lameɛna d leǧrwaḥ n lǧetta ur neǧhid ara i ilezmen. Wid nɣil txuṣ-iten lḥerma di lǧetta, nettzid-asen lḥerma. Akkagni leǧrwaḥ-nneɣ ur necbiḥ ara d wid-nni i nettkaber aṭas. Lameɛna wid icebḥen ur ten-ḥwaǧen ara. Ṛebbi yessemlal lǧetta jmiɛ, akken ara yefk aṭas n lḥerma i win i tt-ixuṣṣen, iwakken ur tettili wara lemxalfa di lǧetta, lameɛna d leǧrwaḥ ad mḥasnen wway gar-asen. Ass-agi nxemmim ɣef tiṭ. Ittwakteb deg wawal n Ṛebbi, tiṭ d lmeṣbaḥ n lǧetta. Acḥal mecṭuḥ tiṭ gar lmefaṣel-nneɣ. Lameɛna teswa aṭas, win iderɣlen, lmut axir fell-as, imi lǧetta tettili dima di ṭṭlam. Kunwi iɣran, imken tessnem cwiya ɣef tiṭ. D lmefṣel idewren yeččuren d aman. Deg talmast tesɛa tineqqiṭ izemren ad teldi ma tafat txuṣ, ad tuɣal ad tneqqes ma yella bezzaf ay teqwa tafat. Tiṭ tesɛa iẓuran yettaṭṭafen deg uqerruy. Akkagni, ma yella lxuf neɣ bezzaf uɣebbar, aqerruy ad iḍebber ɣef tiṭ, dɣa ad teqqen iman-is iwakken ad temneɛ seg lehlak, seg lejraḥ. Imɣaren ur ferrẓen ara mliḥ, ineqqes iẓri di awser-nsen. Imeslayen-agi sɛan lmeɛna fell-aɣ, ma nella di lǧetta n Lmasiḥ. Ma nettkel ɣef Sidna Ɛisa i leslak, ma neqbel-it d aqerruy n lǧetta, yeɛni n tajmaɛt n lmumnin, d netta imiren i yettḍebbiren fell-aɣ. Ittili yid-neɣ kul ass, deg lxuf, yettɛassa-yaɣ iwakken ad nemneɛ seg lehlak, seg tiytiwin n cciṭan. Acfut diɣen am akken deg wusser iẓri n tiṭ ineqqes. Ila iẓri n tiṭ, ila iẓri n wul. Acḥal i yewɛer imɣaren ad ferrẓen mliḥ belli mačči d ccɣel-nsen zdat Ṛebbi ara ten-iselken, lameɛna ḥaca d laman, laman deg Sidna Ɛisa. Yewɛer fell-asen ad serrḥen i leɛwayed-nsen, ad ṭṭfen deg Lmasiḥ. Am akken tiṭ tettaṭṭaf deg uqerruy, aqerruy yettḍebbir ɣef tiṭ, Akkagni i ilaq ula d nukni, ilan d lmfaṣel n lǧetta n tajmaɛt n lmumnin, ad neṭṭef deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad nettkel fell-as kul ass. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi: Tiṭ d lmeṣbaḥ n lǧetta. Ma tṣaḥḥa tiṭ-ik, lǧetta-k irkul ad tili di tafat. Lameɛna ma tuḍen tiṭ-ik, irkul lǧetta-k ad tili di ṭṭlam. Ihi, ma yella d tafat i yellan deg-k tuɣal d ṭṭlam, ay meqqer ṭṭlam-nni. Ṛebbi ifka-aɣ allen iwakken ad nẓer ayen i aɣ-d-izzin, ama d lxir, ama d ccer. Ayen i nettwali s wallen-nneɣ, ittuceyyeɛ ɣer ixemmimen-nneɣ, nettḥebbir ɣef wayen i nettwali. Daymi d-yenna Ṛebbi, ma tṣaḥḥa tiṭ-ik, lǧetta-k irkul ad tili di tafat. Lameɛna, ma tuḍen tiṭ-ik, irkul lǧetta-k ad tili di ṭṭlam. D aqerruy i yettḍebbiren ɣef tiṭ, s wayen ilaqen ad tẓer, neɣ ayen ɣef ilaq ad teṭṭixer, neɣ ma ilaq ad teqqen iman-is fell-as. Akkagni nukni, ma yella d Sidna Ɛisa i iḥekmen deg-neɣ, ma d netta i yellan d Ssid-nneɣ, imi yella d aqerruy n tajmaɛt n lmumnin, ad aɣ-isseḥfeḍ ad nebɣu kan ayen ilhan, ayen imechuren, ayen iṣfan, ad neṭṭixer ɣef lwesx n ddunit. Ḥsiset diɣen ayen ittwaketben deg wawal Ṛebbi. Lxatima, ay atmaten, ayen akk ilan d tidet, ayen akk ilan d lḥurma, ayen akk ilan d lḥeqq, ayen akk iṣfan, ayen akk imelḥen, ayen akk ilan d mechur lɛali, ayen akk ilan d lfaḍel yuklalen aḥmad, ttxemmimet ɣef ayagi. Ma nettrusu allen-nneɣ d ixemmimen-nneɣ ɣef leḥwayeǧ d lwesx n ddunit, allen-nneɣ ur ṣeḥḥan ara. Ddunit ad ten-tessehlek iwakken ur ferrẓen ara abrid n Ṛebbi. Imiren lǧetta-nneɣ ad teččar s ṭṭlam n ddnub. Akkenni i neɣra, ma yella tafat i yellan deg-k tuɣal d ṭṭlam, ay meqqer ṭṭlam-nni. Tteklet ɣef Sidna Ɛisa, mačči kan i leslak, lameɛna diɣen tteklet fell-as ad yeṣfu iẓri-nwen d ixemmimen-nwen seg lwesx n ddunit. Yiwen wass, akken iqerreb Sidna Ɛisa ɣer yiwet tamdint isem-is Yariku, yiwen uderɣal iqqim ɣef rrif n ubrid, ismetra. Ittwakteb fell-as, mi yesla i lɣaci yettɛedday, isteqsa acu yellan. Nnan-as, d Ɛisa Nnaṣari i yettɛeddayen. Iɛeggeḍ, Ɛisa, mmi-s n Dawed, ḥun fell-i! Wid ileḥḥun zdat-sen lummen-t iwakken ad issusem. Lameɛna iɛeggeḍ akter, a mmi-s n Dawed, ḥun fell-i! Ɛisa ibedd, yumer ad as-tent-id-awin. Mi iqreb, inna-yas, acu tebɣiḍ ad ak-xedmeɣ? Iǧaweb-as, Sidi, ad iyi-d-yuɣal iẓri. Ɛisa yenna-yas, wali, laman-ik isellek-ik. Imiren iwala, itbeɛ-it, iḥmed Ṛebbi. Medden akk i t-iẓran, ḥemden Ṛebbi. Ɛni illa aderɣal di ddunit ur nebɣi ara ad iẓer? Ɛni illa win iḥemmlen ṭṭlam wala tafat? Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, medden d ṭṭlam i ḥemmlen wala tafat. Acuɣef? Ɛla xaṭer ccɣel-nsen diri-ten. Sidna Ɛisa isteqsa-yas i uderɣal-nni, acu tebɣiḍ ad ak-t-xedmeɣ? Issen ayagi acu ara yini uderɣal-nni, lameɛna yebɣa ad ijerreb laman-is. Kunwi iḥessisen tameddit-agi, Sidna Ɛisa yedder, yesteqsa-wen acu tebɣam sɣur-s. Netta ittusemman d tafat n ddunit. Wid i t-itebɛen ur leḥḥun ara di ṭṭlam, lameɛna iɛawed-asen tafat n tudert. Mačči kan ad ddun d tafat d ṣṣfa wadagi deg ddunit, imi sen-ttwaɛfan-as ddnubat-sen, lameɛna ittɛawad-asen tafat n tudert n dayem di laxert. Ḥsiset diɣen i kra imeslayen n wawal Ṛebbi. Ma iḥeǧǧeb Inǧil-nneɣ, iḥeǧǧeb ɣef igad ifnun, ɣef idak ur nettamen ara. I kunwi, tumnem? Iwumi Ṛebbi lqurn-agi isderɣel leɛqel-nsen, iwakken ur tettcerriq ara fell-asen tafat n Inǧil lɛaḍima n Lmasiḥ ilan d ṣṣifa Ṛebbi. Alaxaṭer ur nettbeccir ara iman-nneɣ. D Sidna Ɛisa Lmasiḥ kan ay d Ssid i nettbeccir. Nukni d ixeddamen-is kan, d ixeddamen-nwen ɣef wudem n Sidna Ɛisa. Alaxaṭer Ṛebbi yenna ad tecceɛceɛ tafat deg ṭṭlam. D netta i yecceɛceɛen deg wulawen-nneɣ i ulemɛa n tmusni lɛaḍima n Ṛebbi deg wudem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Cciṭan yebɣa ad aɣ-isderɣel iwakken ur nefhim ara leslak n Sidna Ɛisa seg Inǧil. Izmer diɣen ad aɣ-isderɣel, ad aɣ-issamen belli ur nelli ara d iderɣalen. Ibɣa ad aɣ-issamen belli nezmer ad nsellek iman-nneɣ s lxir i nxeddem. Tagi d tiḥila n Cciṭan kan. Alaxaṭer Ṛebbi ittwali seddaw lxir-nni, ittwali ccum i yellan deg wulawen-nneɣ. Ɛni ila uderɣal deg wul iḥessisen iḍ-agi? Win ur nebɣi wara leslak n Sidna Ɛisa? Iqqar-awen Sidna Ɛisa tameddit-agi, acu i tebɣam ad awen-xedmeɣ? Ddeɛwa deg wul-iw fell-awen tameddit-agi, ittwakteb deg wawal Ṛebbi. D ddeɛwa n yiwen n ṛṛsul n zik ɣef wid i t-iḥessisen. Ḥessiset ula d kunwi i wayen i d-yenna. Ssutreɣ Ṛebbi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Baba-s n lɛaḍima, a wen-d-yefk ṛṛuḥ n lefhama d ukcaf di tmusni-ines. Ad inewwer allen n wulawen-nwen, iwakken ad tissnem d acu ay d timerjiwt d usiwel-is, d acu d lɣenni lɛaḍima n lweṛt-is di lqadisin, d acu-tt ɣur-neɣ nukni yumnen temɣur izaden n tezmert-is s leḥsab n ccɣel-nni i yexdem s tazmert n lqudra s Lmasiḥ. Mi t-id-isseḥya seg lmegtin, i t-id-isɣim ɣer uyeffus igenwen, sennig kul leɛmala, kul ḥekma, kul tazmert, kul sselṭna, d kul isem izemren ad ittusemmi, mačči kan di lqurn n tura, lameɛna diɣen di lqurn ara d-yasen. Ṛebbi issers leḥwayeǧ akk seddaw iḍarren n Sidna Ɛisa. Ifka-t ad yili d aqerruy ɣef leḥwayeǧ akk. Tajmaɛt yellan d lǧetta-ines, d lkamla, deg win ittkemmilen irkul, deg irkul. Ma tuḍen tiṭ-ik, lǧetta-k irkul ad tili di ṭṭlam. Sidna Ɛisa yenna-d, usiɣ ɣer ddunit, nekkini yellan d tafat n ddunit, iwakken win yumnen yis-i ur ittɣimi ara di ṭṭlam. Llant tlata nnubat tura s taqbaylit mkul ddurt ɣef Radio Monte Carlo. Ḥessiset i nnuba tajdiṭ ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ deg l'Algérie, ɣef 10 deg yiḍ di Fransa. Ad tafem nnuba-agi ɣef onde moyenne 205 mètres. Ḥessiset diɣen i ṣṣut n lḥuriya mkul ssebt ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ di l'Algérie, ɣef 1 ɣir 4 deg yiḍ di Fransa. Ad tafem nnuba-agi diɣen ɣef onde moyenne 205 mètres. Dɣa nnuba-agi lexbar n lxir tettili mkul ssebt ɣef 10 ɣir 4 deg yiḍ di l'Algérie, ɣef 11 ɣir 4 deg Fransa. Ma ɛejben-awen nnubat-agi, ketbet-aɣ iwakken ad ken-nceggeɛ kra n tektabt, d akked leqraya deg wawal Ṛebbi ma tebɣam. Ketbet s taqbaylit, s tefransist neɣ s taɛrabt, ɣer l'adresse-agi: Boîte postale 102, 38, Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit: tabwaṭ n tibratin 102, 38, Grenoble, Fransa. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi.